Enginn sjómaður fórst á síðasta ári við strendur landsins, sem 7. árið sem slíkt gerist og 3. árið í röð. Þetta segir okkur hugsanlega að allir leggjast á eitt í öryggismálum. Í þessum þætti frumsýnum við 3 öryggismyndbönd og ræðum við Jón Arilíus Ingólfsson hjá rannsóknarnefnd siglingasviðs samgönguslysa og Hilmar Snorrason sem skólastjóri Slysavarnaskóla sjómanna. Jón og Hilmar, verið velkomnir. Jón, ef við byrjum á þér í þessar tölur sem sagt að það hafi ekkert banaslys orðið í 3 ár í röð. Hvað segir þetta okkur? Erum við farin að taka öryggismál fastari tökum? Já, það má alveg örugglega segja það og þetta farið að vekja eftirtekt annars staðar í heiminum og þarna eru náttúrulega þessi öryggismál sem að hafa þróast hér síðastliðin 30 ár. Þetta búið að taka ákveðinn tíma og ég lít allavega svo á að það sé svona búið að fæðast þarna barn sem heitir menning og hún bara að dafna og það náttúrulega mestu vert þessi þáttaka sjómanna í þessum málum og þeirra menntun orðin eins og frá Slysavarnaskólanum. Þannig að saman hefur þetta tekið okkur á góða staði og ekki má gleyma eftirlitskerfi okkar eins og vakstur siglinga sem með vakandi auga yfir og aldeilis búin að sýna sitt í þessu. En þetta ákaflega gleðilegt og saga okkar svolítið fann að taka svona skemmtilega stefnu í þessum málum. Hilmar, Slysavarnaskóli sjómanna, hvaða hlutverki gegnir sá skóli? Já, okkar hlutverk að kenna sjómönnum öryggismál og öllum þeim sem eru við sjó og vötn og við erum hluti af menntunarkerfi sjómanna og við þjálfum sjómenn samkvæmt alþjóða kröfum og við höfum nú reyndar gert miklu meira heldur en og verið kannski á undan alþjóða kröfunni því að við byrjuðum hér að vera með endurmenntun sem kröfu á sjómenn upp á 2000 og skyldaði reyndar sjómenn til þess að fara á öryggisfræðslu langt áður en það var orðin almenn skylda sérstaklega hvað varðar fiskimenn. Þannig það má ekki heldur gleyma því að hvað stjórnvöld hafa verið framsýn og farið fram í málefnum öryggismál sjómanna. Stofnun Slysavarnaskóla sjómanna kemur til í kjölfar af niðurstöðu þingmannanefndar sem varð stofnuð í kjölfar mikilla slysaöldu sem hafði verið á okkar skipum og þarna sáu menn að það að gera eitthvað og eitt af því var að auka menntun sjómanna. Hvaða slys eru algengust sem að þið skráið hjá ykkur, Jón? Á sjómannum sjálfum þá það fallslys, það talsett það og hérna svona að menn klemmist svona við vindur eða eitthvað tæki en það hefur svona verið svona helmingur af þessu við tökum fyrir en það má líka ekki gleyma því við tökum ekki allt fyrir inn á okkar borð við svona erum með svona 20-30% af þessum slysum og þá þessi verri slys sem við tökum svona sem með miklar afleiðingar og eitthvað svoleiðis, ekki þessi litlu kannski. Svona en algengast svona fallslys. Skólaskipið Sæbjörg, hvernig Sæbjörgin svona útbúin almennt? Ég myndur að segja að það bara mjög vel útbúin og skipið reyndar orðið gamalt og við horfum nú til þess að það nú kannski möguleiki að endurnýja og þarf á því svo sannarlega en okkur hefur gengið mjög vel að aðlaga að þessu umhverfi og það að vera með skólaumborð í skipi, það umhverfi sjómannsins og það má ekki glemma því að Slysavarnaskóli sjómanna fór borð í skip 1986 þannig að það var einungis fyrsta árið sem að starfaði sem hann var á landi og þarna hafa sjómenn sótt sína fræðslu í einu raunverulega umhverfi og þetta umhverfi sem að heillar þá til dæmis erlendu gesti sem hafa komið til okkar og sjá hvernig við gerum þetta. Og þetta snýst kannski þetta ekki húsnæðið, heldur snýst þetta árangurinn, hvernig í raun og veru okkur hefur tekist að koma þekkingu til sjómanna. Það auðvitað það sem ég vil meina að þessi öryggismenning sem að Jón vinur minn nefndi hér áðan að hefur aukist. Þetta auðvitað svo menning sem hefur orðið til þegar að sjómenn eru í sífelldri eða í símenntun í öryggismálum.
Því það þetta margt sem kemur til að við höfum náð þessum góða árangri að fara niður í 0 banaslys á ári. Því að bjargir eru líka ekki síður skjótar á vettvang eins og þyrlur og varðskip og önnur skip. Vaktstöð siglinga eins og Jón nefndi hér sem að vakir yfir skipum, veðurfregnir, betri skip, ný skip, en einhverju að síður þráttur það við sem fá ný skip þá verða menn átt að segja því að það að koma borð í nýtt skip ekki endilega stimpil að það allt sé í lagi. Því að það mesta hættan þar þegar menn taka gömlu skipin, gamla vinnulegi með sér yfir á nýja skipið og gleyma því að þeir eru raun og veru nýliðar á nýju skipi, þurfa að byrja sem nýliðar og bara læra ný handtök á nýjum skipum. Þetta hefur því miður orðið svolítið að menn taka gamla drauginn með sér. Jón, þegar þið eruð að rannsaka einstöku slys, ykkar athuganir, ykkar rannsóknir beinast þær að því að finna sökudólginn eða að finna afleiðingarnar og læra því? Sko, árið 2000 þá, eða að árinu 2000 þá var svona verið að vinna öðruvísi og eftir það að þá hættu menn að elta sökudólga og reyna að koma að staði hvað í raun gerðist og menn hefðu þá tækifæri að tala við þig á þess að fara í nota gegn þeim. Þetta var gert allan heim og hefur reynst ákaflega vel. Og mönnum kynnt það er ekki það og okkar skýrslur ekki hægt að nota til dæmis gegn þeim í dómsmáli, það má ekki. Og þetta náttúrulega búið að taka svolítið tíma að kenna mönnum að átta sig á því fyrir hvað við stöndum. Og mér, þetta á rosalega góðri leið með þetta. Þetta bara ánægilegt, bara að koma svona á aldur og maður getur alveg örugglega litið stoltur tilbaka. Já, ég allavega held það. Nei, og þetta tók tíma að kenna mönnum fyrir hvað þetta stóð. Svona þetta í umferðinni og fluginu líka. Þannig að menn geta hiklaust sagt þér hvað gerðist svona og á þess að sé nota gegn þeim, það sé að verja sig. Og áður en lengra haldið þá skulum við sjá fyrsta myndbandið sem að einmitt fjallar fallslys. Að mörgu þarf að huga þegar unnið í mikilli hæð. Alltaf skal gera áhættu mat og fá heimild yfirmanns áður en vinna hefst. Sjónskoða skal búnað í hvert sinn. Fallöryggisbúnaður skal ávallt notaður við alla vinnu í hæð. Lausir stigar eru hættulegir, festið þá tryggilega. Aldrei skal vinna í hæð án öryggisbúnaðar. Þegar unnið í hæð skal aldrei vinna einsamall. Neyðaráætlun björgun skal vera öllum skýr. Góð sjómennska og fagleg vinnubrögð tryggja best öryggi okkar borð. Og þarna sáum við myndband fallslys. Hilmar, þeir sem að koma til ykkar, þetta ofta tíðum sjómenn sem eru búin að vera lengi til sjós og kunna allt og þarf ekkert að kenna þeim? Já, sjálfsögðu, það eru náttúrulega, menn eru með alveg eru hoknir af reynslu, við tveir eru vorum hoknir líka, sigldum saman í mörg ár en auðvitað sá maður menn koma þarna sem að sögðu það ég kann þetta allt og það þarf ekkert að kenna mér. Og það var ósjaldan að maður sá menn þeir voru dálítið dimmir á morgnana, þeir voru að byrja en þeir gjörbreyttust þegar fóru að líða námskeiðin hjá okkur. Og auðvitað það þannig að við erum nú ekki svo alvitir að við getum ekki alltaf bætt okkur lærdómi
og það hefur verið mjög ánægilegt að sjá hvernig sjómenn virkilega tóku Slysavarnaskólanum og því sem að skólinn var að gera. Þeir fóru að breyta hegðun sinni og í dag, það sagði við mig skipstjóri fyrir mörgum árum síðan ef að Háset hefði komið til sín og farið að ræða það hvert ætti ekki að halda æfingar, þannig að ég hefði rekið hann. En í dag þá segi ég við hann klukkan hvað. Þannig að þessi hugafarsbreyting verður hjá mönnum og menn eru búin að átta sig á því að öryggismál eitthvað sem að verða aldrei fullnumin og ég hef haft það svona orði að ég hef aldrei útskrifað nemanda þessi 29 ára sem ég er búin að vera með Slysavarnaskólanum og ég mun aldrei gera það þau ár sem ég á eftir en ég trúi því og ég sé til dæmis það bara konar nýja kynslóðir af ungum sjómönnum sem að þekki ekki annað en það að sjómennska byrjar á öryggismálum, hún byrjar á því að læra það og síðan er að halda æfingar borð í skipum og þeirra líf byrjaði ekki bara sem ykkur ónýtingur borð í ykkurri trillunni og menn sjálfmenntuðu sig allt heila lífið út í gegn og koma síðan á eldri árum og þá að fara að kenna þeim hvað eigi að gera í öryggismálum. Jón, þegar þú ert að blaða í skýrslunum aftur í tíman, hverjir eru það sem að slasast helst? Er það undirmenn eða yfirmenn? Það bara 70% undirmenn, en það eru allir í áhöfninu eitthvað sko, en það er undirmenn sem er almest. Hvað með æfingar borð, hafa þær tekið breytingum? Já, ég ætla svo sannarlega að halda því fram, já, það hefur gerst og menn hafa nú svona hægt og bítandi verið að átta sig á því að þetta skiptir verulega máli. Maður getur aldrei búið sig kannski undir allt sem geti upp á komið, en það eru ákveðin atriði sem að skylda er að halda æfingar borð í skipum á og þegar að við erum að tala æfingu þá er þetta eitthvað sem tekur ekki nema kannski svona 20 mínútur, 30 mínútur og af heilum túr borð í skipi er þetta ekki langur tími en þessi tími hann mun geta breytt miklu ef eitthvað kemur upp á og ég hef margan sjómanninn rætt við sem að hafa lent í einhverjum skakkaföllum sem að hafa sagt að þetta hafi gjörsamlega hjálpað þeim á ögurstundu þegar að eitthvað kom upp á. Nú, svo það þeir sem að, sko þetta var svolítið þannig fyrst þess að byrja með menn töldu þetta var svona feimnismál og menn voru að tísta og hlæja og ég man til dæmis eftir því þegar ég er skipstjóri á flutningaskipi og flautaði til æfingar að þá komu menn svona hundshaus upp og þeir voru þá að koma á skipin sem að þetta hafði aldrei tíðkast og þeim fannst þetta asnalegt, ég segi bara að þetta er bara nýji tíminn og ég veit að menn áttu kannski svolítið vandræðum voru að byrja, þetta var svolítið erfitt og fannst þeim ekki kunna þetta en það eru allt annað dæmi í dag. Enda líka kennum við mönnum að halda æfingar í Slysavarnaskólanum og gert það núna á annan áratug. Það þá hugafærið sem að skiptir þetta mestu máli? Heldur betur og þess að bæta kannski aðeins við þetta þá er ákveðlega ánægilegt að sjá það alltaf að hvernig menn eru að tengdir sko þessu Slysavarnaskóla því að ef að menn lendi í háska eða eitthvað slíkt og í viðtölum þá oftar en ekki nefna þeir það þakka Slysavarnaskólanum sko þessu lendi í og hvað þeir gátu gert að hafa lært þar. Þetta hefur mér alltaf þótt svolítið skemmtilegt en við erum alveg í fremstu röð bara með þetta, myndi ég segja, en barnið er ennþá kannski að fara að ganga en þá ættir að hlúa því. Við erum í fremstu röð, en hvað með skólan, hversu vandaður er hann, er þetta vottaður skóli til dæmis? Já, við erum vottaðir, sjómannám á Íslandi fer allt eftir gæðavottun, skólarnir vera gæðavottaðir.
saman hvort það sé Slysavarnaskólinn eða Tækniskólinn sem með skipstjórnar og vélstjórnarnam og skólar eins og verkmenntaskólinn hér á Akureyri. Þannig að við vinnum samkvæmt gæðakerfum, en það ekki bara það, heldur förum við úttektir, við erum tekin út af Evrópusambandinu eða Evrópsku siglingamálastofnuninni, þar sem að farið í gegnum það hvert að við uppfyllum þær kröfur sem gerðar til menntun sjómanna. Og þá má heldur ekki gleyma því að nefndum eins og stjórnvöld, þar kom náttúrulega stjórnvöld að líka og við má alls ekki gleyma hlutverki Samgöngustofu sem að gegnir og eftirlit hlutverki með menntastofnunum og líka eftirlit með skipum að það sé gert og í raun og veru sá aðili sem framfylgir eða sér til þess að lögum og reglum skip og búnað þess áttar sé framfylgt. Þannig að öryggispakkin, þetta er gríðar stór pakki og eins og hlutverk rannsóknarnefndarinnar, hún kemur reyndar að því þegar eitthvað hefur orðið og til þess að koma með tillögur betrumbætur. Þar kemur þá Samgöngustofa inn til þess að sinna þeim þætti að betrumbæta. Þannig að þetta allt ein keðja sem að þarf að virka saman. Þetta tannhjólin sem tikka saman. En eitt verður þó að hafa í huga að þrátt fyrir það að við náð þessum árangri sem að og á þessu stað sem við erum í dag í öryggismálum, þá megum við ekki gleyma okkur í þessum sigrum. Vegna þess að það svo stutt á milli gráturs og bros. Já, þetta stór pakki og við megum ekki gleyma okkur. Við skulum næst horfa á næsta myndband sem að fjallar vinnu í lokuðum rýmum. Þegar unnið í lokuðum rýmum hætta á súrefnisskorti, eldfimum eða eitruðum lofttegundum. Mikilvægt að tryggja loftgæði. Loftræstið rækilega í að minnst á kosti hálfa klukkustund áður en inn í rými farið. Áður en vinna hefst skal mæla loftgæði inni í rými. Öryggisbelti og lína eru mikilvægur öryggisbúnaður. Talstöðaprófun, heyrir í mér? Já, ég heyri þér. Óskar heimild að fara inn. Heimild veitt. Yfirmaður veitir heimild til vinnu áður en farið inn í rými. Setjið góða lýsingu inn í rýmið. Ef unnið í lokuðum rýmum þarf stöðug vakt að vera fyrir utan rýmið. Ef einhver vafi á gæðum lofts, blásið inn fersku lofti. Tryggið að bæði sé samband og fjarskipti við þann sem inni og stjórnanda. Björgun skal vera vel skipulögð og æfð. Björgunarbúnaður skal ávallt vera til taks við rýmið og viðbragðsáætlun til staðar. Góð sjómennska og fagleg vinnubrögð tryggja best öryggi okkar borð. Við erum að fjalla öryggismál sjómanna. Jón, þetta myndband sem vorum að sjá vinnu í lokuðum rýmum, þarna verða stundum svolítið stórslys. Já, þetta sem betur fer hefur þessum slysum fækkað mikið. En hættan sannarlega fyrir hendi í þessu flokknu skipum stóru og öðru að það geta myndast lofttegundir sem menn finn ekki og oft að segja á því hvað stöður eru. Þetta búið á vandamál víða en sem bara geta ánægilegt að segja það. Þetta bara man ekki byrja síðasta til, 2-3 ár síðan en þetta hefur lagast mikið. Við höfum verið að fjalla hérna kannski skip, stærri skip, en trillurnar, þá eru menn oft á tíðum einir. Hvað þá, Hilmar?
Já, það eins og einn ágætismaður sagði við mig hérna hvað ég að læra endurlíkun. Ég einn borð og endurlík ekki sjálfa mig. En það nú þannig að þegar að menn eru einir að þá þurfa jú svo sannlega að kunna handtökin og en það bara annað sko, menn koma líka öðrum til bjargar þegar maður horfir á það. En það skiptir engu máli stærð skipa, hvort að þú sitt á skipi með 30 manna áhöfn eða á bát sem einn maður á. Allir eru á sama sjónum og það allir að etja við sömu hlutina. Það að halda örygginu í lagi og eitt af því sem að þetta skiptir máli að við höldum skipum og bátum okkar í góðu lagi, að við höfum eftirlitni skipunum og við fylgjumst með öryggisbúnaðinum og við gerum áhættumat og það eitt af því sem gerð krafa borð í skipum að það sé gert áhættumat og við förum yfir vinnulagið okkar borð og bara andan borð og ég vil þó maður sé bara einn þá það maður hugsa sjálf að sig hvernig mín eigin heilsa ef ég sitt einn hérna og bara eigin hugsunum og þá þarf maður að hugsa á jákvæðu nótunum til þess að mann líði nú betur en áhættumat mjög mikilvægt til þess að fyrirbyggja slysin áður en að þau koma að okkur og við lærum þetta áhættumat sem krakkar þegar okkur kennt að gangi við götur að við að horfa til beggja átta til þess að sjá hvert að séu bifreiðar að nálgast eða faratæki og jafnvel þó sem að fara yfir að grænu ljósi þá gerum við þetta sjálfkrafa og sama á við borði í skipum bara það svo vinna og vinnulag sem við ætlum að tileinka okkur að við förum og jafnvel þó okkur finnist vera bara allstæða græn ljós við förum yfir huganum erum við alveg örugglega að gera hluti sem ekki munu valda slysi. Og þannig skiptir sjálfur sér engu máli hvort að ég einn borði eða 30 eða 100 manna áhöfn. Við erum öll að gera það sama, bara stærða mismunandi. Og að því við varst að tala eins og lokuðu rýmin, að það eru lokuðu rými í öllum skipum og bátum, saman hversu lítil það bara hversu neðarlega við förum og að menn verða að hafa það í huga eins og kemur fram í myndbanduna að þegar að höfuðið komið inn fyrir þá erum við komin í lokuð rými og það þarf ekki að vera nema kannski bara lítil fata. Hvað með afstöðu fyrirtækja sem að gera til dæmis skipin út? Það að breytast mikið. Menn eru konur með öryggisstjóra og kerfi sem að svona þannig að tengslin við land, við til dæmis innviklum útgerðir við þetta sem við erum að gera gagnvart skipi eða gerist eitthvað þar þá fá allir sko aðilar máls drög til að fara yfir og annað og við innviklum alltaf útgerðir í það og það hefur oft á tíðum satt að segja hjálpað því að stundum hafa menn verið að beðja ákveðna hluti, ákveðna lagfæringar eða eitthvað og svo þegar eitthvað gerist og þetta kemur svo frá okkur sko, þá voru þið konur með svona ákveðna stuðning sko og það hefur heyrt að það hafi hjálpað mikið til. Þannig að útgerðir eru sjálfsagt misjafna en mér finnst þetta hafa breyst mjög mikið í þá veru. Fann að gera sér grein fyrir hvað þetta kostar, slysin kosta. Ég veit til dæmis að útgerðum að það var dálítið mettar á milli eða fleiri skip, mettar á milli skipa að halda þessi lágmerki og eins og Hilma kom inn á með áhættumati sko. Nú vorum við fannir að gekka betur á því hvort að menn sé að gera það. Þú veist svona hægt og rólega og byggja ákveðna tölur kannski í kringum það og góður hluti gerast hægt en við erum á góðri leið þannig. Þið eruð að blása til ráðstefnu síðar í þessum mánuði öryggismál sjómanna. Já, það sem sagt á vegum fagráðs siglingar og samgöngustofu og aðilar sem að tengjast í fagráðinu. Þá verður ráðstefna þetta vandamál sem að hefur verið að bátar hafa verið að sigla á land þar sem að stjórnendur hafa sofnað og ráðstefnan ber heiti Sofna á verðinum og verður í Tækniskólanum eftir hádegið þann 19. mars þessan mánaðar og opin öllum svo lengi sem húsrúm leyfir og við vonumst til þess að menn fjölmenni til þess að hlusta á áhugaverð erindi sem þar verða
og við erum að leggja þetta mikið í að auka umræðu öll öryggismálin hjá okkur á þessum vettvangi og eins og ég nefndi áðan, við megum ekki gleyma okkur í hérna unnum sigurum, heldur verðum við að halda áfram og stöðugt að bæta við og áhættumatið eins og ég nefndi hér áðan sem að skylt að gera, þetta er virkilega mikil forvörð sem menn vinna þar og meðal annars að því að þú nefndir útgerðirnar hafa tekið hér alveg stakkaskiptum og íslensk skip eru til dæmis mun betur búin heldur en kröfur gera ráð fyrir. Þar sem að útgerðir hafa bara upp á sitt frumkvæði sameinast það að setja borð í búna skip sem jafnvel ekki krafist og einnig hafa tryggingafélögin komið að öryggismálunum og nú hafa menn verið að koma upp hugbúnaði til þess að auðvelda mönnum til skráningar á slysum og atvikum sem verða borð í skipum. Þannig að það er verið að vinna í öllum hornum að gera þessa atvinnugrein að öruggustu atvinnugrein sem hægt er að starfa við hér í þessu landi. Já, við megum ekki sofna á verðinum. Jón og Hilmar þakka ykkur fyrir komuna og við ljúkum þessu með því að frumsýna 3. myndbandið sem að fjallar meðhöndlun hættulegra efna. Eitrun af völdum hættulegra efna getur haft afleiðingar sem breyta heilsu þinni og lífi til frambúðar. Innöndun af gufum eða endurtekin snerting við ýmis efni getur valdið margs konar sjúkdómum, til að mynda öndunarfæra sjúkdómum, húðsjúkdómum eða jafnvel krabbameini. Þá geta örorka eða dauði verið fylgifiskar efnaeitrunar. Áður en efni eru notuð þarf að framkvæma áhættumat meðhöndlun þess. Umbúðir eiga að vera með viðeigandi varúðarmerkjum og viðvörunum. Ekki nota efni nema að hafa lesið leiðbeiningar notkun þeirra. Aldrei skal blanda saman efnum nema ætlast sé sérstaklega til þess af framleiðanda efnanna. Blandið efni rétt samkvæmt leiðbeiningum framleiðanda. Ekki hita upp efni nema framleiðandi heimili það. Gæta skal þess að blanda aldrei klór og sýru vegna klórgasmyndunar. Notið ávallt viðeigandi persónuhlífar, öndunargrímu, öryggisglerugu, hanska og annan hlífðarfatnað. Vinnusvæði skulu ætíð vera loftræst eins og unnt þegar efni eru notuð. Notið veikari blöndur af hreinsiefnum á stöðum þar sem loftskipti eru hæg. Sýna skal sérstaka aðgát þegar háþrýstiþvottatæki eru notuð við þrif. Öryggis- og skyndihjálpa leiðbeiningar eiga að vera aðgengilegar borð fyrir öll efni sem eru í notkun. Viðeigandi skyndihjálpabúnaður þarf að vera til taks. Geyma skal efni í öruggum umbúðum, vel skorðuðum á greinilega merktum og vel loftræstum stöðum. Geymslur sem innihalda eldfim efni, sýru, leysiefni, málingu eða olíu skulu opnast út á opið tilfar. Viðeigandi merkingar skulu vera á hurðum rýma þar sem hættuleg efni eru geymd.